Kardom, lasi monit atum thithe pin un ma? Laso video seme, so adim along seme itum dak pini abang chethan nangpo lapen itum along thithe aphrang seme itum along kopi pisi dak kachinam ning ma, angtonsi seme kopi a-meaning ma, lapen itum kopi a-life purpose itum pirthe along vang ma seme angtonsi seme itum dak scientific way pen si chethan nangpo lapen ke. La chethan nangde aphrang seme itum dak video le pangcheng thu nang. Itum vangpo mane jinat thivekpo, obviously itum thivekpo, lasi so ahormu seme itum along chethan nangmang lapen next video seme itum along laso video abang vangpo. Lasi jongsi atum interest do, ajat do te monit atum thithe pin unji ma apcho laso questions do, lasi so apot atum scientific mane science atum kopisi matha ma, scientist atum kopisi kelong ma, lahai an seme itum along research pame pen seme video seme nangleji. Lasi la nanglele aphrang seme nangtum nangning hang mate interest do ma, laso alam kachinine han. Lasi itum next video seme nanglepo, jongsi support do dak aber comment along pulote laso video seme nangle phitpo. Lasi un-an seme itum bor-ipo nang, lalo jongsi interest do te, jongsi ave seme comment along seme pachinilo, lalo nangsi nangtum pima matha seme comment along seme pachinilo. Lasi so video seme nang share tha, pachini nang kedo an seme lapen ne seme kiri tarlippo mane kosonsi itum dak monit atum vangpo thilo tilo. Majok along seme immortal mate thi un-epin ahormu ke avedetlo aphrang ma seme. Laso apot seme itum along future along seme unji ma mate un-e ma, lahai an seme itum along dak kaprek video along seme nanglepo, comment along seme nangpachini. Non vangpo majok atum seme lake thivekpo, one day ma one day ke itum along thivekpo, obviously itum along thivekpo lake, athema itum along nature mate itum along la universe system mate sonlo lake. Majok atum seme itum along khang un-elo so apot abang ke. Lasi song bong bong pen seme itum pini abang ke dak itum along ke lahai alam seme itum chethanpo bon seme itum dak chethan abang ke itum along chiklo alam chethanpo. Lasi itum along, itum dak pirthe along non suli bomlo, itum along kam chodun bomlo, dam bomlo, choklem bomlo, majok atum seme dolo bon seme, laso angbong along seme itum angsong alam te itum along pura thepik an lang, itum along konane jail along chevar alam dun ason nang, lasi so apot seme itum pini e-mind chepa-serve nang lapen pu e-mind chepathe nang lapen ke angsong kopisi do ma seme itum dak pini abang chiklo alam si chethanpo. Lasi chiklo ason charting abang jat ma seme itum dak Karbi alam chethan nang lapen kachini atum seme pachini nang lapen an seme itum pa-clear dak mane pachini dak hangyang nang. Lasi pini itum dak abang ke chiklo alam si itum dak chethan nangpo. Chiklo pangcheng nang, lasi chiklo lake average distance lake 3,84,400 kilometer ansi itum dak pirthe pen chelo lake kachelo, la-an kachelo lake alakh an, lasi 3,84,400 kilometer ason kachelo average distance. Bonseme average itum along chiklo ke lake elongvet aside dover ave, bonseme chiklo abang ke lake helo bom pen tebok seme do. Lasi mo arnisi ma ke itum along chiklo seme avedet ma itum along seme. Lasi mane helo vun padamjui ma. Laso angbong seme 2,38,855 miles an kachelo, miles atum ne perigi lapen ke epogi si pulo. Itum along perigi mane ke itum along katebok nai lake 3,63,300 kilometer hano lapen average distance lake itum along angbong chitim mate average kedo lake 3,84,400 kilometer ansi dolo lapen ke itum along epogi abang ke farthest lo mate khelo nai lake 4,05,700 kilometer ason seme chiklo abang ke khelo lo dak pen seme. Lasi la-an hai an seme itum along chiklo distance lapen dak itum along kachini kenangsot pu alam si dak itum chethan. Bonseme chiklo seme distance seme change bom lake itum along ke elliptical orbit pusi pulo, sometimes it called closer, lahan ke itum pu ke perigi lapen ta pulo. Gravity aling lo itum along gravity kepu lake only itum along sun along chole, itum pirthe abang ke itum dak arni along charting lo lapen ke pirthe along si la chiklo seme charting lo. Lasi so nangthak si laso apot abang charting ke not only pirthe along chole, gravitation a-force ke mane kero ke elliptical orbit pu. Mane ke itum along sidha le pule charting li, chiklo seme elliptical orbit ke lapu mane sides dam itum along gravity point alam itum pirthe seme pu mane arset do. Laso nangthak si chiklo seme itum along direct pen ini. Lasi pi apotsi itum along chiklo kethi kevang lahan seme reason abang lalo, jongsi arni aphrang jongsi chiklo dokok pulote lake itum along chiklo aphan seme theklongdet pulote chiklo kethi pusi pupo. Jongsi angko la arep dolo pulote la asin do chani la chiklo seme pharki lok seme lapen chiklo klang ke pu arep kevang lo. Lapen chiklo full moon te itum along pirthe anung si chiklo dokok si full moon seme itum theklong longlo. Lasi lason ansi itum along ke chiklo charting a-design abang lason lo. Lasi itum along so adim along seme chethan abang lalo. Lasi pini video la-an lo. Kardom.